guys, tei waisa nok bai malai phikha. Tabuk khe ani dol songni nogo thangwi tongo, bono nainani bagwi ani bai songno oro beraina hinwi. Hwnkhe bo ani nogo phaiwi ano naphaidi hinwi sao, ang naphaikha bono. Tabuk khe bongni window o aina hai khe tongo, hwnkhe ba oro mang ang ma nai ma tongkha, tamni hwnkhe naithokjagwi tongkha ta saichung saichung. Tabuk khe ani dolno ringwi tongo ta, phaisidi ang sok phaikha, thanglaisinai sari wngkha hinwi. Hwnkhe bo sao tongkha de kisa naisingkha de hinwi sao, hwnkhe ang khe oro mang nai tongkha. Tabuk khe chwng thangwi tongkha ani bai songni nogo, ani dol bai chwng kwnwi. Thangwi tongkha do, joyasa nai tongdi ani vlog no. Chwng tabuk khe tei sani bagwi chwng sowaina naikha. Gana phano nok khe hachal hachal ta. Tabuk khe chwng sok phaikha, bini bwsajwk tuition por tongo, bo kok swngo ta nini dolno nugo hinwi. Hwnkhe bini ama khe kuwai chai tonglai ta ani dol bai borok kwnwi. Aro no ani vlog no ang mwthak sinai. Teisa next vlog o malai phinai. Bye bye.